bakalan kehilangan sosok yang rendah hati, yang mau deket sama rakyat. Pokoknya sedih lah saya ngerasanya gitu loh Pak. Pak Jokowi, saya doakan Pak Jokowi selalu sehat, panjang umur, terus tambah bahagia bersama keluarga. Terus ya kalau bisa Bapak ya ambil jabatan di manalah lagi lah, jangan pensiun doang di Solo. Pesanku mudah-mudahan setelah Pak Jokowi paripurna, satu keluarga sehat selalu. Terus ya piye ya Mas ya, cuma ngucapin terima kasih dengan kepemimpinan Pak Jokowi yang menurut saya ya Mas ya bagus.